Tangina, itsura. Magayon ang talaga digdiyo sa Naga City, digdiyo sa Magsaysay, oh. Kadakol, ano, buray-butay, mapista na pati. Tapos ang place magayon ang digdiyo sa Lemon Residence. Tapos niyo, nakanuson, ano yan? Tangina, itsura. Anong itsura yan, boy? Ano ka man? Makanuson, digdiyo magayon. Pwede mo na ko lafota, kahilong man daw ang lalagon mo. Oh, magayon yan, boy. Magayon yan. Magayon yan, tanggal ang mga mask mo. Oh, inay. Oh, lafota ka na makasabi kang makanos. Ang lalagon mo nga ni, kalalagon na kang banderitas. Lalo na kaning masitas na lafota ka niyo. Wala nga na, oh. Ilong mo man ang itsura mo, halip na iniyo, kung makataram, akala mo kung sisay na perfecto. Hoy, ika ang inot-inot ang tabi. Inot na inot, nagtutuko ako di sa sukang iniyo. Tapos ika, nagbirebidyo ka na. Aram mo kaya? Makanos? Pundo ka, aram mo. Magayon ang aldaw ko, magayon ang di sa Magsaysay, sa Lemon Residence. Magayon ang talaga. Tapos paghiling ko sa itsura mo, laputa ka, oh. Ano man yan, ha? Ay, basta lang nagkanos. Ta akala ko nga ni gwapo ka, pero kanahiling ko ang lalagon mo, garo ka na masitas na alang. Masitas na tuyo, tapos garo ka Labod ka? Ha? Labod ka? Ano mo pati? Labod ka? Iyo, iyo. Ay, sinasampaling mo ko? Iyo, kahit ang sampaling mo, laputa ka niyo. Ay, baka gusto mong ibaribad ta ka, garo kang banderitas na yan, isarabit ta ka dyan, nalakota ka. Ikaw, ikaw babae ka, sarit-sarit mo na nga ng tingana. Maisugon ka, pwede ta kang Oh. Kanos-kanos mo na, tapos nagsusunod ka pa sa kuya. Ano na may video? Ang tagal man, hindi mo ano ko. Hoy, inot na inot. Hindi ako naka-check-in sa Lemon Residences. Daog ta ka, ika, taga-Mac ka lang, hindi ako nag-istar digdi. Kaya mo nga ni kay video. Hello, ang lalagon mo. Oh, kalalagon mo ni yung ano ninyo. Ano, cleaning is progress. Ika man, kaya pa mo nang linigon, ta nakatikmo ta. Hindi nga nasa yung lalagon, kadakol ng mga ati-ati. Pero ka na, masitas na alang. Akala mo talaga kung si, grabe ka na. Garo ka tuyo. Uy, laputa, akala mo perpektuhon ka. Grabe ka na. Garo ka taba, talapang. Kulo mo sa heart. Tayo. Dapat daw. Kaya buhay pa naman na garo ka kino. Ika, garo ka nga ni, garo ka ino. Oh, please observe. Kaya po ang obserbahan, ta garo ka tinapa, garo ka balaw. Mas malala ka nang garo ka di na ilan. Nangasta na, parang lubot. Hindi ko naman kaya ang sinasabi mo talaga.